Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, we wan talk about if you get issue for your marriage, for your relationship, make you dey very careful who you dey discuss the issue with. I no be marriage counselor. I no be relationship therapist. But based on different calls wey I dey receive from different people wey dey follow our page, wey like wetin we dey do, based on neutral ground, some people dey call me, dey ask me some questions about marriage, wetin I think about the thing wey dem dey go through, and wetin I still get as my own opinion, I go still let them know. But wetin these people dey tell me say their bestie dey tell them when they get issue for marriage or relationship, na im make me wan do this video. Make una dey very careful, because no be everybody wey eat with you, wey cook with you, wey dance with you, wey clap for you, wey sing for you, na im really dey do am genuinely. So the kind advice wey be say some bestie dey advise some of their friends make dem do, they get issue, e no good. I go make for instance. For instance, person tell me say each time im husband travel go Nigeria, in the evening, no dey always dey pick im call. As a woman, she go feel jealous say maybe the man dey with side chick, she go dey vex. So she go come call bestie say, "See wetin this man dey do o. I dey call am, no dey always dey pick im call in the evening." You come hear bestie go talk say, "No mind am, e dey with side chick. I first dey tell you na, no man no dey flex, na so e be. Forget that man, e no dey try, e no dey faithful." You no go hear words of encouragement like, "My sister, relax, e fit be network problem," because sometimes if you dey call person for here, e fit dey ring for last side, e no go ring, or "Relax, e fit be say e dey inside traffic, maybe noise dey where e dey for the traffic, and you no hear say the phone dey ring." You know Nigeria na, with their horn and everything, e fit be say e no hear, e fit be say phone get problem, network problem. No words of encouragement. Another one still tell me say, when e get issue with e husband, each time they get problem, the friend go dey tell am say, "Forget that man, carry those children comot go Germany, go dey collect money, claim single mother. So I go see how you go take renew e document, because without the children, that document go waste for e hand. Carry your things comot." Just imagine the kind advice. Normally, if two people dey quarrel, if the man no dey beat the woman, if the third person reach there, wetin you go talk put na to encourage them, na to settle them. No be for you to come there, come put fuel join fire wey don already dey ground. No words of encouragement. And at the end, some people, anything wey you tell them secretly, make they advise you, some fit use am against you later, while some people fit dey use am dey laugh you later. I no talk say if you get issue for marriage, make you no tell person, but dey very careful who you dey tell. Some people go really give you the right advice genuinely because dem really love you, while some, dem no love you, they just dey fake everything. Because sometimes at the end, you come find out say that same man wey the bestie tell you make you leave, na dem go come go meet that man. That same man wey be say you still born for, wey say leave am, no dey try, go Germany. When you don frustrate for Germany, you come find out say na dem come born for that man. So instance don happen. People don suffer for relationship. People don lose their husband, all in the name of bad advice wey dem dey hear from their friends, wey dem dey take from their friends. So my people, make una dey very careful who una dey seek advice from if una get problem for una marriage or relationship. For this life wey we dey so, no marriage wey perfect, no relationship wey e perfect. It takes the grace of God, continuous communication and understanding. With time, things go better. If your partner no dey touch you, just exercise patience. Continue to dey communicate with am. Make una try understand each other. Una go come find out say wetin dey cause problem for una na just little misunderstanding wey no suppose reach that extent of leaving each other. Some people don dey regret based on bad advice wey dem take from their friends. Thank you and remain blessed.